أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аллагьас нилъерал тӀаде щвараб Ражаб моцӀ баракат бугеб моцӀлъун букӀаги. Жинда жаниб нилъеца лъикӀа гӀамалал ахираталда цинги ракӀаризе рукӀине лъикӀа гӀамалал рекьулеб моцӀлъунги гьеб букӀаги. Цинги СагӀид Афандиясул рагӀи буго: Ражаб моцӀалъ бекье, ШагӀбаналъ лъай, шагьру Рамазаналъ лъилъизе щвелейилан абун, цинги Рамазан моцӀ бачӀиналде тавбуги гьабун хӀадурун, цинги Аллагьасда цере кӀал ккун эхетизе хӀадурлъизе тавфикъ бугеб моцӀлъун Аллагьас нилъее гьаб букӀаги. Гьанже, диналъул яцал, гьаб ислам биччаралдаса хӀукуматги тӀаса ун, хӀукуматалъ нилъее исламалъе вагӀза-насихӀат гьабизеги, мажгитал рагьизеги, имамасе нилъее къваригӀаралъун бугеб диналъул хӀукму, шаргӀалъул ахӀкамал нилъее рицинеги имамзабазе изну кьуралдаса буго, 90 соналъ нахъе чан сон бугел пикри гьабеха. Цинги 27-30 сон унеб буго нилъер. Амма тӀоцебе байбихьуда букӀараб гӀадинаблъун бугеб исламалдехун гьимматги, кӀварги, гъиратги, ургъелги нилъер гьечӀо. Нилъеца пикри гьабе, нилъер цере рукӀарал гьал ислам гьукъараб заманаялъ нилъер кӀудиял улбуз, кӀудиял эменаз, эбел-инсуца балъго гьабураб букӀаралъун бугеб гӀибадаталъул 10 бутӀа гьабун цо бутӀа нилъеца гьабуларо. ТӀаде жоялъе гъов заманаялъ букӀаралдасаги дуниялалдехун шавагъиралги рекӀел цӀайги нилъер цӀикӀкӀун буго. Дуниялалдехун нилъер цӀайи цӀикӀкӀанагӀан къадаралъ нилъеца ахираталдаса, цинги диналдаса нилъ нахъе гӀанкъан вукӀин, гьебги хӀакъаб жо буго, щайгурелъул дуниялги ахиратги, динги дуниялги буго, кӀияб данде кколаро динги дуниялги. Цоялде мун бакъ баккулги бакъ тӀехьулеб рахъалдалъун мисалалда бугеб, цоялде мун гӀагарлъани, цоялдаса мун рикӀкӀалъулеб. Цинги жакъа нилъее, цинги дуниялалъул магӀишатги цебе тӀураб, цинги цебе букӀаралдаса батӀияб мебель кинабго хисун буго, минаязул стройка минакъай хисун буго, гӀадамазул ретӀел хьит хисун буго, рукӀа-рахъин хисун буго, гӀадамал шагьаралде гочунел руго, дова дуниялалъул рагӀалда вугев чиясулги гьабулеб пиша жакъа нилъеда рокъорлъун букӀнохъе букӀун бихьулеб буго. Гьадинаб заманаялъ бихьарабги рагӀарабги бихьа-бихьараб жоялде доб цинги хадур ун, бихьа-бихьараб жоялде хьул лъун, цинги гьаб жоялъ нилъ отвлекать гьарун, нилъ машгъуллъулел руго нилъерго диналдаса. Нилъер паризаял каказдеги кӀвар цӀикӀкӀараб гьечӀо, исламияб гӀилмуялдаги кӀвар цӀикӀкӀараб гьечӀо, рагьалкье рахъинги нилъер цӀакъго лъугӀун унеб буго. Устарас тӀаркъанал аврадалги нилъер гӀадат хӀисабалда къватӀ-къватӀазда кодо чӀумалги ккун, хьвагӀизарун чӀумалго гъодин гьалде босун буго. Цинги нилъер гьаб заманалда, цинги гьагъадин нилъеца чӀолохъ жо биччан тун бегьуларо. Нилъеда лъазе ккола Аллагьас нилъ щибизе рижун ругели. БетӀергьан Аллагьас абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Жиндица дила жинналги инсалги щибниги жо бичӀчӀила жиндие гӀибадаталъе лагълъиялъе гурого абун. Аллагьас лагълъиялъелъун рижараллъун ругел нилъ, лагълъиги тун, цинги нилъего бокьараб дуниялалъул жоялда хадур араб мехалъ, Аллагьас нилъее аварагги витӀун, Къуръанги рещтӀун, нилъеда бихьизабун буго нух. Нилъеда тӀадкъан буго Аллагьас исламалъул шаргӀ. ШаригӀатги тӀадкъан буго, нужеца гьабги гьабе, гьабги гьабе, гьабги гьабе, гьаб гьабуни нужее пуланалъун бугеб ажру кири букӀина, жинда аскӀов нужее даимаблъун бугеб алжан букӀина. Нуж гьабги, гьабги, гьабги хӀарамаб жоялдаса, мунагь кколеб жоялдаса, квешал тӀабигӀаталдаса нуж рикӀкӀалъе, нуж гьезда даимлъани нужее жужахӀ букӀина, нужее гӀакъуба кьела абураб хӀинкъи кьеялги аятазги хӀадисазги нилъее бицун буго. Гьениб бугелъидал, нилъеда кӀочон тезе бегьуларо, нилъ кире руссин ругели. Цинги Аллагьасул Къуръаналъ нилъеда абулеб буго, нилъее кьураллъун бугеб гӀумруялъул къоялдаса цо лахӀзаталъги, لا يستقدمون ساعة ولا يستأخرون, цо лахӀзаталъги я цере кколаро нилъ, нилъее кьураллъун бугеб гӀужалдасаги гӀумруялъ, я нахъе кколаро. Нилъер гӀумруги лъугӀуна, нилъги хабалъе уна. Гьанже хабалъе араб мехалъ нуж хвезеги хун хӀайванал гӀадин толила абулеб гьечӀо нилъеда БетӀергьанасги аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеда абулеб буго, нуж хвараб мехалъ, хабалъги лъураб мехалъ, нужеда тӀаде бачӀунеб буго кӀиго малаик, Мункарила Накирила жинда цӀар бугев, гьес кӀиясго нужеда гьикъизе буго, нужер БетӀергьан щив, нужер авараг щив, нужер дин щиб?» абун суалалги кьезе руго. Гьел суалазе жаваб кьезе кӀванани нужее алжаналъе гордо рагьула, цинги суалазе жаваб кьезе кӀвечӀони, нужер кӀалмацӀги ккунани, нуж жужахӀалъе нужее гордоги рагьула, нужее хабал гӀазабги букӀуна абун. Гьелдаги тун гьечӀо, хабалъа рахъинезе рукӀинги бицун буго нилъеда, хӀисаб-суалги бицун буго, сират-мизанги бицун буго, алжан-жужахӀалъулги сипат рицун буго, рицун хӀалтӀи кӀолароха нилъее, нилъ хун хадуса нилъер дандчӀвазе ругел жалазул. Гьел жалазда, гьел бакӀазда нилъ хвасарлъизе кканани, нилъее чара гьечӀо нилъеца нилъер чӀаголъиялда шаригӀаталъул, исламалъул нух кквечӀого. Кколеб бугищха нилъеца гьелъул нух? Лъазабулеб бугищ нилъеца ислам? Къоялда жаниб 24 сагӀаталъул кигӀан заман нилъеца Аллагьасе тӀалъуралъун бугеб гӀибадаталде кьолеб бугеб? Имам Гъазалияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, инсанас дила 60 соналъул гӀумру банани дила, 8 сагӀаталъ кьижун гурого хутӀарабщинаб заман Аллагьасе гӀибадаталде гьав чиясги биччанани, 20 сон гьев чиясул кьижун гӀадада араб букӀунила. 60 сон суткал жаниб букӀуна 24 сагӀат. 8 сагӀат кьижани гьеб жо ккола одна третья часть. Одна третья часть цо-цо сутка кьижун унеб бугонани, хутӀарабщинаб заман 16 сагӀат чӀей гьечӀого гӀибадаталде биччананиги, 20 сон гӀумруялъул нилъер гӀадада холеб буго. 16 сагӀат яли киса нилъеца нилъер гӀибадаталде биччалеб? ТӀолго суткал жаниб нилъер гӀибадат гьабулеб заман кигӀан заман букӀунеб, жив чияс гӀодовги чӀун пикри гьабе жинди-жиндирго. Как балеб заман кигӀан букӀунеб, какичулеб кигӀан букӀунеб, рабитӀа вирда гьабулеб заман кигӀан букӀунеб, динияб тӀехь цӀалулеб, диналъул лъай тӀалаб гьабулеб заман кигӀан букӀунебали. Пикри гьабе, гьебмехалъ лъала нилъеда нилъерго дагьлъи. Нилъ руго бусурбабийила цӀарги бугеб, бусурманал эбел-инсул наслаби руго нилъ. Пикри гьабеха нилъеда ислам лъалищали. Бицеха, иман щиб жо кколеяли? Щиб жо кколей иман? Лъалищ нилъеда? Лъазабугищ нилъеца гьеб, малъулеб бугищ лъималазда? Чан нухалъ нилъеца гъоб цӀалараб? Гьединго шагьадаталъул кӀиябго калима, ла илагьа иллаллагь МухӀаммад расулуллагь абураб рагӀиялъул магӀна лъалищ нилъеда? Цинги гьединго Аллагьасул сипатал лъалищ? Щив чи кколев БетӀергьан Аллагь? Кинал сипатал ругел БетӀергьанасул тӀадал? БетӀергьанасул къоябго тӀадабги, къоябго нахъе чӀварабги, цо дурусабги 41 сипат нилъеда лъалищ? Лъималазда малъулеб бугищ? Лъалищ нилъеда нилъер аварагзабазул сипатал? Ункъо тӀадабги, ункъо нахъе чӀварабги, цо дурусабги сипат. Лъалищ нилъеда нилъер авараг щив вугели, аварагасул сипатал, тӀабигӀатал, гӀамалал, кинаб хьвада-чӀвадиялъул чи нилъер авараг вукӀаравали, аварагасул эбел-инсул цӀарал, умумузул цӀарал лъалищ нилъеда, ГӀаднан нижер щвезегӀан нилъеда исламалъ лъазе парз гьабурал? Лъалищ нилъеда аварагасул лъималазул цӀарал, аварагасул руччабазул цӀарал? Лъаларо нилъеда гьел. Жакъа дуниялалда гӀатӀидго руго заманаялъ ХӀасан устарас абулеб буго, къаддасаллагьу сиррагьу, хвараб мехалъ дила рухӀ бахъиялда аскӀоб инсанасда ракӀалде кколила, жинда кодоб жо гьечӀолъиги, живго чӀого хутӀунги куцги, гӀадада ккунги куцги, гӀумру гӀадада инги жинда бихьараб мехалъ, гьесда кколил лъалила, гъос хиял гьабулила, анищ гьабулила, гьаб тӀолго дуниялги, дуниялда жаниб бугебщинаб жоги кьун жиндие цо хӀухьел щолаанищила бичун босизе, гьеб хӀухьелал жаниб Аллагьанги ахӀун хвезе вукӀине. Хабалъе щвараб мехалъ нилъее гьикъулел, къиямасеб къоялъ нилъее гьикъулел жал руго гьал росарал иманги, иманалъул калимат шагьадаталъул магӀнаги, Аллагьасул сипаталги, аварагзабазул сипаталги. Гьединго нилъеда какичури биххулел жал лъалищ? Лъала нилъеда гъол гьадинго какичури мехалъ чуризе лъала, амма рикӀкӀе дуца какичури биххулел жал абунани рикӀкӀине лъаларо нилъеда. Чан бугеб какичури биххулеб жо? Лъаларо нилъеда гъов. По порядку рикӀкӀине лъаларо, ункъо жо буго, рикӀкӀине лъаларо нилъеда гьел. Гьединго какичуриялъул шурутӀал лъалищ нилъеда? Щиб шартӀ букӀине кколеяли? Какичуриялъул арканал лъалищ? Какичури хвезабулел жал лъалищ? Гьадинго нилъеда лъалел руго гъол. ГӀамго нилъеца гӀадат хӀисабалда эбел-инсуца малъараб жо гьабулел рукӀине лъалел руго, амма нилъеда гъол рикӀкӀинеги жо гьабизеги лъалел гьечӀо. КӀудиял имамзабаз, шаригӀаталъул имамзабаз абулеб буго, гьединго паризаяб какалъул лъалищ нилъер рукнаби, шурутӀал, арканал лъалищ, батӀул гьабулел жал лъалищ, жиб-жибккун рехсезе. Лъаларо нилъеда гъол. Нилъер чӀахӀиял имамзабаз абулеб буго, шаригӀаталъул имамзабаз, какалъул паризаябги суннатабги жо батӀа бахъизе лъачӀого как лъалеб гьечӀони, гьав чиясул как малъуларила абулел имамзаби руго. Бегьиларо, диналъул яцал, нилъ гьедин рукӀине. Нилъеца рачӀа жакъа къоялдаса нахъе какил, жакъа къоялъ нилъер руго кигӀан бокьаниги, бихьиналги цӀуялги гӀилму малъизе лъалареб жо гьикъизе гӀадамал руго нилъер. Газета буго, цевгес бицараб гӀадин, цинги телевидение буго, тӀухьдул руго, бокьараб мацӀалда, бокьани гӀурус, бокьани магӀарул, бокьани гӀажам, бокьани гӀараб мацӀалда хъварал. Дискаби руго, рачӀа нилъеца лъазабизе нилъерго ислам. Жакъа нилъер ислам лъаларел чагӀазда нилъер бусурбабили абизе бегьилищ? Нилъ цинги хӀакъикъиял бусурбабилъун рукӀине ккани, нилъер нилъер ислам лъазе ккола. РачӀа нилъеца тӀоцебесеб иргаялда мугӀалимасухъеги ун, Сайфуллайца тадбирги гьабе, какалъул рукну-шартӀги тӀубазабун, гӀодо тӀаде къулиги къуларулхъиги тӀубазабун как базе ругьунлъизе. АлхӀам, аттахӀияталъул проверка гьабизе, гьеб битӀун цӀализе кӀолищали хал гьабизе. Жиб-жиб гӀодове къули, тӀаде къули, цинги каранда кверал лъуялда гӀунтӀун, накабазда гӀодов чӀиялда гӀунтӀун кинабниги жо нилъеда куцизе, куцулев малъулев чиясда аскӀореги унел лъазабизе рачӀа нилъеца. Гьедин гьеб лъазабулеб гьечӀони нилъеца, нилъ метерисеб къоялъ хун хадусала хабалъе щвараб мехалъ, гӀарасаталда нилъ хвасарлъуларо. ГӀарасаталда абадияб хвасарлъи нилъее букӀине кканани, нилъеца гьеб нилъерго дин лъазабиялда кӀвар кьезе ккола. Нилъеда бицана ГӀалица, цинги чӀужугӀаданалдасаги бигьаго алжан босизе рес бугев чи гьечӀо. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, чӀужугӀаданалъе жинил къоялъ щуего какги банани, хӀарамалдаса черхги цӀунанани, росасеги мутӀигӀлъанани, росги рази гьавунани, цинги гьей гӀадан алжаналде лъугьунила абун. Цинги жакъа нилъеца кӀвар кьезе кколареб, росабаз жаваб кьезе кколеблъун бугеб рукъалъул магӀишатги, яс рукъалде кьейги, росасе чӀужу ячинги, ригьин-цӀаги, хвел-хобги, нилъеца жаваб кьезе кколареблъун бугеб росабазда Аллагьас тӀад гьабураб жо тӀаде босулеб буго, росалги цо рахъалде къазабун. Гьабуралъун бугеб диналъул, шаригӀаталъул хӀукмуги нилъеца цо рахъалде рехулеб буго, гӀадаталъул нухги ккун. Жакъа Аллагьас бижараб къоялъ нилъеда ахӀделев, гьабги бегьуларо, гьабги бегьуларо, гьадин гьабе, гьадин гьабе, гьадин гьабе абун нилъеда, нилъее лъикӀаб, жиндие кигӀан нилъее лъикӀаб жо, диналъул жо кигӀан гӀемер ахӀулев имам вукӀананиги, дибир вукӀананиги, будун вукӀананиги, гӀалим вукӀананиги, нилъее гьеб жо нилъеца нахъе гӀанцулеб буго, нилъер гӀадат билълъаралъун буго жо нилъеца цебе цӀалеб буго. ГӀадат гуро нилъеда кквейилан абулеб. Нилъеца, мисалалъе, хасго гьанже гьабаалда гӀадаталъул рехсей гьабураб мехалъ дие бокьун буго бицине, хварав чиясда хадув гьабулеблъун бугеб жо, нилъеца хварав чиясда хадув щибизе гьабулеб садакъа-хайрат? Бицеха, щибизе нилъеца садакъа-хайрат гьабулеб? Гьав хварав чиясе пайда букӀине гурищ? Гьав хвасарлъизе гурищ? Гъосие мунфагӀат букӀине гурищ? Гъосие мунфагӀат букӀине гьагъаб, гъосие пайдаги букӀине гъов хвасарлъизе гьабулеб бугеб мехалъ, жакъа нилъеда ахӀулеб буго будун-дибирас, Аллагьас бижараб къоялъ, э, диналъул яцалги вацалги. Нужеца нужер хварав чиясда хадув хӀежги борхичӀого гьев чи хун ватани, хадув гьабураб хӀеж борхичӀого, гьесул тарикаялдаса хадув гьабураб жо малъуларо нужее, гьев чи къабуллъуларо нужее, пайда бахъуларо, нужеца гьесдаса хӀеж борхецин. Гьесул бецӀичӀого как батани, кӀал батани, гьеб как-кӀал бецӀичӀого, гьелъул кафарат бахъичӀого, гьелъулги пайда бахъуларо, гьеб бахъе нужеца. Гьединго назру кафарат батани, гьеб жо бецӀе, гьеб бецӀичӀого нужее пайда бахъуларила ахӀулеб буго, щибха нилъеца гьабулеб бугеб? Нилъеца гъоб цебе гьабулеб гьечӀоха, нилъеца тӀаса бищулеб буго нилъерго гӀадат билълъараб рахъ. Гьудул пуланалъунги гӀаданалъ, пулана чӀужуялъалъуни пуланав чияс жиндир эбел-эмен рукъичӀила абиларилъи хӀинкъун. Эбел-эменги хварав чи вукъила сунда абулеб? Хварав чи вукъила абула шаригӀаталъ, хварав чи Аллагьасда аскӀов хвасарлъулеб хӀалалда гьагъав чиясул рукӀине кколелъун ругел хӀукъукъал рецӀиялда. ШаригӀаталъ нилъеда паризаяб гьабураб жо щиб бугеб хварав чи хвараб мехалъ? Чи хвараб мехалъ парз гьабун буго хварав чи чури, хварав чиясе мусру бай, хварав чиясе жанаизалъул как бай, хварав чи хабалъ лъей. Гьеб ункъабго жо буго парз. Гьанже гьеб ункъабго паризаяб жо гьабун хадусала щиб жо нилъеца тӀоцебе гьабизе кколеб чи хвараб мехалъ? Чи хвараб мехалъ нилъеца балагьизе ккола, диналъул яцал, тӀоцебе гьагъав чиясул ругищ Аллагьасда гьоркьосел хӀукъукъал рецӀичӀого тӀувачӀого хутӀун? Ругищ гьагъав чияс хӀал кӀолей вукӀун хӀаж гьабичӀого тун бугищ? РукӀанищ гьагъасул рецӀичӀого хутӀарал какал, кквечӀого хутӀарал кӀалал, назру кафарат? Бугищ гьесул Аллагьасда гьоркьоса хӀакъалъулъ пикри гьабизе ккола. Гьел хӀакъал ратанани, цояб рахъалде отделить гьабизе ккола гьел хӀакъ рецӀиялъе жо, рецӀизе ккола, хӀеж гьабизе жо цо рахъалде лъезе ккола, хутӀарал какалъуги, кӀалалъуги, надру кафараталъуги кафаратал рецӀизе ккола, тӀоризе ккола кӀванагӀан хекко. Щай гъол хекко рецӀизе кколел? Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, хварав чиясул мисал бугила, гӀоралъ восун унев чиясул мисал, щибаб ккунги хвасарлъизе жинца тӀалаб гьабулев. Киве кӀанцӀунги лъица хвасар гьавунаниги, заз ккун хвасарлъананиги, щиб жо ккун хвасарлъани, гъосе хвасарлъизе къваригӀуна гӀоралъ восун унев чиясе. Гьагъав чи хвасар гьавизе ккани, нилъеца гъосул парз борхизе ккола цин. Гьа, тӀубана Аллагьас гьоркьосе хӀакъазе мал цо рахъалда лъуна. Бугищ гьагъав чиясул чияр бикъараб, хъамураб, ялъуни чияе кьезе бугеб налъи? Гьагъаб жо цӀехезе ккола, цӀехолищ нилъеца? ЦӀехоларо нилъеца чакарул тарпаги, бежулеб чедги, пахъухъги балагьула нилъеца. Чияр хӀакъ батани, гьагъаб хӀакъ бецӀизе ккола, ялъуни рази гьаризе ккола. Гьанже хутӀана гъоркьа боцӀи, Аллагьасул хӀакъалги рецӀана, цинги гӀадамазда гьоркьоб хӀакъалги рецӀана, гьанже хутӀана гъосул боцӀи. Гьанже балагьизе ккола гьагъав чиясул ругищ бесдал лъимал нахъе, балугъалде рахинчӀел лъимал ругищ гьагъав чиясул нахъе балагьизе ккола нилъ. Ратани гьасул балугъалде рахинчӀел лъимал, гьагъав чияс васият гьабун батичӀони щибниги жо гьагъав чиясда хадуб гьабизе биччаларо. Васият гьабун батани, лъабго бутӀаги гьабун, цо бутӀа биччала гъосда хадуб садакъа-хайраталъе гьабизе. Гьеб садакъа-хайратги нилъеда ахӀулеб буго, диналъул яцал, имамзабаз, гӀалимзабаз, нилъер устарзабаз ахӀулеб буго нилъеда. Устарасда бузуларев чи нилъер гьанив гьечӀелъидал, хасго гӀасаб. Нилъеда ахӀулеб буго: «Я, дир диналъул вацалги яцалги, нужеца гьабулеб садакъа-хайрат нужер хварав чиясе абадиялъ батулеб, нахъаса къотӀи гьечӀеб, даимго батулеб гьабе, къотӀун кколареб гьабе, кваназе кванан лъугӀулеб гьабуге, цебе заманаялда щайха гьабулеб букӀараб гъодин, кваназе пахъухъги кьолеб букӀараб, чакарги кьолеб букӀараб, ролъги кьолеб букӀараб», абуна абизе бегьила нужеца, гьеб суал буго хӀакъияб суал. Цебе заманаялъ кьолеб букӀана гъоб, гьагъаб кваналеб чедалдеги, чакаралдеги, квиналдеги, гьаналдеги хӀажалъун рукӀана гӀадамал, язихъго рукӀана цере заманаялъ. Жакъа нилъее цебе заманаялъ рукӀарал ханзабазул гӀадинаб квинтӀех буго нилъер рокъоб. Жакъа нилъеца магӀил рукъуса, хварав чи хвараб алса кьуралъунги, чакарулги, макароналъулги, рисалъулги турпузул цӀун буго нилъер нахъа рокъ. Гьадаб алда лъезе гьадаб кьечӀого, нужеца кье нужего батулеб лъим бахъиялде кье. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, цинги гьикъун буго цо чӀужуял: «Жиндир эбел хванила, жинца гъолъие щибила гьабила хадуб бачӀунеб садакъа?» «Дуца гъолъие гъуй бухъейила», абун буго. Лъим буго бищун садакъа цӀикӀкӀараб жо. Лъим бахъейила. ГӀадамазе букӀа гъоб, боцӀуе букӀа батӀалъи гьечӀого. Кидаго пайда босун букӀун жо гьечӀищ гьеб? Нухалъе хӀалтӀизабе. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, чи хвараб мехалъила, гьав чиясул гӀамал къотӀулила лъабго рахъалдаса хутӀизегӀан. Битлъунеб садакъа, битлъунеб садакъа щиб жо кколеб? Гьас бахъун тараб лъим букӀа, бахъараб нух букӀа, бараб къед, цинги мажгит букӀа, къулгӀаиц букӀа, цинги бачараб ток букӀа, гӀадамаз пайда босулеб. Жиб нилъеца, нилъ хвананиги, нилъеца гьабураб хӀалтӀи гӀадамаз мунфагӀат босулеб нахъе букӀунелъул чӀараб гъветӀ букӀа, нахъе гӀадамаз нахъа руччабаз мунфагӀат жиндаса босулеб букӀунелъул буго жо. Гьеб жо буго битлъунеб садакъа. Ялъуни нилъеца лъикӀаб тарбияги кьун, какги малъун, кӀалги малъун, динги малъун, хӀалал-хӀарамги малъун нахъе тарал лъимал. Гьел лъималги, лъималазулги лъикӀаб дугӀа, гьагъаз гьабулеб лъикӀаб дугӀаялъулги нилъее кири бачӀунеб буго. Гъоз дугӀа гьабичӀонаниги, нилъеца малъараб жоялда гӀамал гъоз гьабулеб бугогӀан заманаялъ, нилъеца лъималазда кьураб тарбиялда гӀамал гьабулеб бугогӀан заманаялъ, гьагъалъул кириги эбел-инсуе бачӀунеб буго, диналъул вацал. Гьединго нилъеца малъун таралъун буго гӀилму, босун кье, мисалалъе, хвана дир эбел, кье эбелалъе садакъа букӀине кье, росун Къуръаби кье, цо чагӀазул херлъуни цӀализе тӀахьал рикье, иман-исламалъул тӀухьдул рикье, ялъуни гӀажамалъул рикье, бокьани гӀарабалъул рикье, ругогури мухӀат босизе жал. Гьагъал тӀахьалги нахъе рукӀун, гьаб тӀехьалдаса мунфагӀат босулеб бугогӀан заманаялъ нилъер эбел-инсул цинги гъозул счёталде кири бачӀун, бачӀуне, бачӀуне, бачӀуне цӀикӀкӀунеб букӀунеб буго, диналъул вацал. Гьагъаб жо нужеда ккоге, цинги Сайбуллагьица жиндиего нух бахъизе къваригӀараб мехалъ, къулгӀаиц базе къваригӀараб мехалъ нужеда бицунеб жо илан. Гьагъаб жо буго хӀакъикъаталда, шаригӀаталда бугеб жо, нужее пайда бугеб жо. Нужеца батӀаго кьезе бегьуларел чедги жоги абулеб жо гуроха нужеда абулеб бугеб. Гьагъал дица рицарал Аллагьасда гьоркьосаги гӀадамазда гьоркьосаги хӀакъалги тӀуран, бесдалал ратани гъозул хӀакъги батӀа гьабун, гъоркь хутӀараб жоялъул лъабни бутӀа нужеца расход гьабизе бегьула. Амма гъоб расход гьаби нужеего пайда цӀикӀкӀараб бакӀалде гьабейилан абулеб буго нужеда. Хварасе мунфагӀат букӀиналъе лъидал нилъеца гъо гьабулеб бугеб, гъо хвасарлъизе лъидал гьабулеб бугеб, пуланай ПатӀиматицаги ГӀашурацаги дуца дур эбел юкъинчӀил абилла хӀинкъун гурелъул гъо гьабулеб бугеб. Нилъеца гъо гьабулеб буго хӀакъикъаталда нилъер эбел-инсуе мунфагӀат букӀине. Гьанже, диналъул яцал, гӀадамаз сираталъукьа бахараб мехалъила, сираталъукьоги бахун алжаналде щвараб мехалъила цо къавмалда, жодода ратулила, жододасаги цереккун алжаналда цо къавм щун батулила цебе. Цинги гьагъаз гьикъула гьаб алжаналде щвараб, сират бахун алжаналде щвараб агьлуялъ гьикъула малаикзабазда: «Я малаикзаби, дила, гьал гӀадамал дила жододасе цебе щиб сабаблъунила гьанир цере ккарал? Ниж тӀоцере ккарал чагӀийила рукӀани ниж, гьал цере кинила ккара гьанире?» Гьаз абулила, гьал гӀадамал ругила, жодоца садакъа кьурал гӀадамал балъго, гӀадамазда лъачӀого, жодого батулеб бакӀалда садакъа кьурал гӀадамал, гӀадамазда берцин бихьизе гьадин додин абизе гӀоло гуреб, гӀицӀго Аллагьасе гӀоло балъго садакъа кьурал гӀадамал ругила гьал. Гьединго гьал ругила жодоца садакъа кьурал гӀадамал, гӀадамазда бихьизе загьиралда, цогидал гӀадамазги лъикӀаб рахъалде жодоца кьолеб бихьараб мехалъ садакъа кьезе букӀине. Гьединго гьал гӀадамал ругила къварилъи ккарал, налъукье ккарал, мискинлъиялъухъе ккарал, язихълъиялда ккараллъунго гӀадамазе, къварилъиялда ккараллъунго гӀадамазе кумек гьабурал гӀадамалги ругила гьал, нужедаса цере щварал гӀадамал. Гьал ругила, гьединго гьал руччабиги ругила, жодор росасе мутӀигӀлъарал руччабиги ругила гьал нужедаса цере гьанихъун щварал гӀадамал. Гьединго жодор хӀарамалдаса чурхдулги цӀунарал. Жодорго мацӀалги гӀадамал росасеги мадугьалзабазеги хъачӀго кӀалъаялдаса, цинги гъибат-бугьтан гьабиялдаса жодор мацӀалги цӀунарал гӀадамал. Жодоца дол балъго садакъаги кьурал, балъго цинги садакъаги кьурал руччаби ругила гьал. Гьал гӀадамал дила, гьал цебе сипат гьабурал гӀадамал цере кколила цогидал чагӀазасаги алжаналде 700 соналъ цере. Бихьулеб бугищ, диналъул яцал, нилъее бугеб пайда босизе рес бугеб, гьитӀинаб гӀамалилан нилъеца толеб, нилъеца жинда гӀамал гьабун бахъуларелъунго жо бихьулеб буги. Балъгояб садакъа кьеялдалъун Аллагьасул ццин бахъин свинабулеб буго. Цинги цогидаб агьлу алжаналде лъугьиналде 700 соналъ цебе алжаналде лъугьунел руго. Росасул адаб-хӀурмат цӀуниялдалъун гьеб даража нилъее щолеб буго. Цинги гьагъадиналъун ругел лъикӀал гӀамалал нилъеего пайда бугеб жоялда гӀамал гьабизе Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, диналъул яцал.